اليوم بحضوركم المتميز on lance la campagne TRE, Tunisiens résidant à l'étranger. C'est une campagne prometteuse pour nous, pour cette année, avec beaucoup de nouveautés, de particularités. احنا اليوم نحبوا نأكدوا على حاجة اللي التجاري بنك تونسي s'appuie sur un réseau européen de 47 agences. Nous sommes une banque à dimension internationale, donc on offre une qualité de service aux standards internationaux pour les Tunisiens résidant à l'étranger, mais le pays d'accueil en Europe, حتى le pays d'origine en Tunisie. La campagne fait 3 nouveautés. La première nouveauté, il y a le bus. On a une agence mobile qui va couvrir les zones là où Tijeri n'est pas présente par une agence. Et ces zones, des localités في تونس موجودين في تونس الكل. نحكي على غرديمة ونحكي على سبالة ونحكي على سبيتلة ونحكي على فراف. يعني on va couvrir les localités هذوما là موجودين التوانسة روحوا من أوروبا بأجنس موبيل. أجنس موبيل باش تبدأ على ذمتهم 24 ساعة كاملة باش تحل دي كونت باش يسألوهم على لي ترانسفير على les opérations de financement de l'immobilier باش تكون une agence avec des conseillers avec un dispositif حاضر. هذا pour assurer la proximité. احنا باش نسهلوا خاطر الكل هذايا ça crée de la valeur. قلتها المره اللي فاتت ça crée de la valeur للبلاد. احنا اليوم حاجتنا بالتونسي المقيم بالخارج يكون عنده ان ليان بروفون مع بلاده باش يستثمر باش ياخذ ايموبيليي باش يعمل لي ترانسفير. شيء مهم وهذا الكله معناتها ça porte de l'intérêt pour l'économie nationale. Deuxième nouveauté اللي هي GMV. عملنا partenariat مع GMV اللي هو الدوزيام مونديال في الترانسبور ماريتيم. احنا on va assurer 31 traversées. Gênes Tunis في 31 traversées عندنا des conseillers clientèle. عندنا des agents موجودين sur place وتعرفوا لي ترافيرسي هي 24 ساعة. يعني في ال 24 ساعة باش يلقاو لي تونيزيان ريزيدون على ليترونجي اللي مروحين على الكارفيري نتاع جي ام في باش يلقى دي كونسيي تجاري انستون تجاري باش يوفر له كل الخدمات البنكية. وهذا كيف دون لو سوسي دو لا بروكسيميتي باش نقربوا. الحاجة الثالثة ومهمة اللي لي كونديسيون بريفيرونسيال. السنة عملنا دي كونديسيون بريفيرونسيال في تو سي فيرسمون. في لي فيرسمون تعرفوا اللي لا ريغلومونتاسيون تقول لي 2 pour 1000 من المونطون يمشي للبنك سنترال. احنا on va s'en charger de cette commission qui sera payée à la banque centrale. Ça va être à la charge de la banque. عملنا لهم زاده une bonification في tout ce qui est change فما bonification. سهلنا لهم في لي باك في les ouvertures de compte. C'est presque معناتها des petits montants. والتسهيلات الكبيره موجوده في tout ce qui est financement de l'immobilier, que ce soit acquisition d'un terrain, que ce soit acquisition d'un bien immobilier, aménagement, construction. نعطيو des conditions préférentielles في le taux d'intérêt ou des conditions préférentielles في la maturité qui peut aller jusqu'à 25 ans. Donc اليوم يظهر لي فما برشا حاجات نقدموها. الهدف نتاعنا هو استقطاب الشريحة من التوانسة العزيز علينا برشا. الهدف نتاعنا هو أن يكونوا un levier de développement نتاع l'économie tunisienne. الهدف نتاعنا أنه التوانسة الموجودين في الخارج ينفي با تسوسي وقت يرجع لبلاده باش يلوج على بنك أو على خدمات بنكية احنا نقربوها له. هذا الاسبري دو لا كامباني.